Pa eigenlijk midi parti di loke nos ta midiendo awor. Ta cuminsa actually aña pasa na juli. Nos a bin pa nos a bin traha diferente metodonan y tambe sensornan pa midi diferente aspecto di medio ambiente. Awe nos ta papia di calidad di awa, pero ayer nos a papia di calidad di aire, mañan ta di e Reef Islands nan, nos tin fondo di lama y vegetacion ariba nos beach. Tur esaki door cu e aña a pasa, nos a bay full e aña, e journey di traha e metodonan aki, y e siman aki nos ta presenta tur esaki na Surfside Beach. E meta ta pa wak cu actually nos tin un manera economico pero tambe replicabel pa por colecta data. Esey ta e metodo mas dus cu nos kier logra, ta gewoon pa tin data y fe nan despues cu nos ta cuminsa colecta, nos por bay wak si tin cambio. Pero tur e metodonan aki ta gewoon pa nos por tin data di nos medio ambiente pa nos isla. Well, nos tin un team, nos tin un team di nos tin bijvoorbeeld Tatiana Becker, cu ta un e ta dus e ta di nos validation, dus e ta wak si nos metodonan ta worden valida. Nos tin Tony cu Sean Brokke, Tony Saffold, Jeremy a caba di papia, e ta e data analyst pa tur e data gewoon por bay online y por wordo presenta live. Pero bijvoorbeeld un Tony Saffold cu Sean, cu Manuel, nan a traha e sensor mes. Dus nan a bin develop e sensor cu bay den awa pa midi e calidad di awa di lama. Y tambe nos tin diferente hende, manera stagiairnan cu a traha riba dje y tur a yuda cu esaki. Nos a invita hende di pueblo, nos a invita prensa, nos a invita di mes tambe hendenan envolvi caba den medio ambiente y asina nos ja, nos kier educa tur nivel di hende cu ta caba cientifico caba, pero tambe esun cu no ta, just pa nan sa di kico nos ta haciendo y tambe cu nan por usa nos data online y por ta pa nan mesun research, nan por usa nos informacion. Nos tur nos conan ta open source, e ta pa publico y e ta habri. So, awe e calidad di awa ta awe, pero mañan nos ta bay echt focus riba Reef Islands. Nos ta haci nos tin un sistema unda nos por midi Reef Islands durante 20 aña cu imagen satelite y dus mañan nos bay papia di Reef Islands y nan si nos tin caba un par di informacion, nos por cuminsa wak caba cambio, pero diahuebs nos tin vegetacion y cambio di costa y ora diabierna nos tin mapeo di fondo di lama. Dus nos echt bay saca portret pa di abou awa, cuanto coral tin, cuanto yerba di lama, santo en esaki cu e metodonan aki nos lo kier bay sigui pa ora den futuro nos por wak si tin cambio. Pero esey actually envolvi hopi volunteers, hopi hende di publico a bin yuda nos. Scrubble Bubbles Foundation tambe a yuda nos cu esaki y esey ta diabierna ora. Si, bon nochi, publico. Publico bo ta welcome pa yega aki nan siña un tiki di ki nos proyecto ta, pero tambe pakico data ta importante, pakico nos ta trahando un website asina habri pa tur hende por wak y tambe siña un parti di e tecnico, pero tambe di nos medio ambiente, y nos ta gewoon aki nan super habri, e ta riba lama, e ta hopi chill, hopi comfortable, por gewoon yega y bo por puntra nos kico cu bo kier.